Banner. bist Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Tambay ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Whittier steht an der Box bereit.